Basketball mini hoop! Bang! Game, aking bola. Up Ay, to- miss. Miss. Up to 7. Miss. Miss. Go. Ano? Okay. Up to 7. Winner's ball ba? Okay, winner's ball. Okay. Uy. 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 Oy, sira. Oy, bagay. No. Higay. No, Tam. Aking bola. Ah. Ay, gagi. Daw man. Uy, tampoy. Uy. Oh. Uy, maduga. Bawal ganun. Okay, Bawal yung ulit. umalo sa ring. Sige, ulit. Uy. Dito. Tama, oh. Uy, gagi. Okay, ganyan muna. Okay, nalabas ko na. Oh, labas. Uy. Us. Ba yan? Ano ba yan, maduga? Labas. Luga, Okay, oh. taling. Muntik mo na mag-goaltending. Good na. Uy. Oh, lagi. Ano? Bagal no guys, ang bagal. No guys. Kung may timer to, tapos na. Kung may timer to na no? Short clock. Short clock violation. Lock lang. Game. Good. Uy, wrist. Kakampi. Wrist. You're not good as me. Us. Good. Oh. So, yung bonag. Good. Uy. Iwan na iwan. Nasabo. Bag. Winner's ball. Uy, Good. kapag naglalagay ka. 1-0.
shit. Lagyan mo sa itang. Us. Lalagay sa sarili. Us. Hindi ka na yun. Lagyan mo sa itang. Lalagay yun. Lagyan mo siya. Dami yung makeup. Game. 2-0. Easy. Sige, sige. Oh. 2-0. Tyler, yun na ba ang pinakamaganda mong defense? Kampi, maganda. Yun na talaga. Oh! Sakit! Oy. Dahil dyan, aggressive. Uy! Yeah! Good. Us. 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 Freestyle, freestyle. Us. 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 Uy. Us. Okay. Sayang. Oh. Ow! Grabe. Galing. Yung camera. Galing. Block by Tyler. Black by James. James Harden! Saan? Ito. Uy, may lagyanan na tayo ng bola. Bali, lagyan namin ng pabango. Uy! Ah. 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 Teka lang, ayusin rin natin ito. Hindi naman tayo mapupunta dyan eh. Ah! Hirap pa. Diyan si Sam, alam mo. Okay na. Ah. Guys, tabi kayo. Shoot ka ba? Ayaw ko pala. Shh, Tam, no. Okay. 2-0 ah. Uy! Kala mo. Uy, masyado ka naman malapit. Too close. Too close. Too Nalabas close. ko na. Too Game, close. game, game. Nope. Tapik ka sa akin. Labas ko. Good. Nope. Nope. Shout out MK. Uy, wala pa. Ito lang. Uy, wala pa. Okay, magkiligan dyan. Labas lang ako. Labas lang. Ha? Yung tubig. Gaganon ka pa? Uy, uy. Bang! Uy, minus ball. Give me that shit. 3-0. Uy. Dito ka.
Come play defense. Uy! Uy, gago! Wey! Ay, natilis! Ay, natilis! Ay, natilis! Wait lang! Okay na po guys, wala po yung nakikita nyo, 4-0. Mahina to guys, hindi po Huwag umi-score. ka mag-ala. Dito na yan lalabanan. Ay! Joke lang. Gagalit kayo dyan. Game. Tsaka tatawagin ko yung mga kaibigan ko para makipagbalbihan Oh. sa kanya. Uy, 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 uy. Ayun na, patay. Ayos. Game. Good. Uy! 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 Oh shit, guys. Bang! Kaya hindi ko na tawagan na lifting. Ano boy? 5-0. Uy, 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 uy. Paano nga? Uy, Give me that shit. Kiki. Uy, jumping! Uy. Jumping! Teka lang, jumping! Baliw ka ba? Nilabas ko na ba? Hindi ka ba nilabas eh? Jumping ka. Jumping wala din. Sige, sige. Jumping ka, ganun ka pa. Gano'n, Cassie ka na lang. Uy! Boy, nangyari. Ah! Foul, foul, free Bakit? throw, free throw, Bakit? free throw, free Bakit? throw, free throw, Okay. free throw. Ano ginawa sa akin? Ginanon, tapos sabay tinulak. Free throw to, napikon. Napikon talaga. Napikon. Free throw, isa. Wala. Dalawa Ano pa yan, lang. 0. Dalawa. Okay, one. 5. Wow. Ginawa ko yun, AI crossover, guys. 6-1. Uy, 6-1 ka naman. 6-1. Galaw ka ba? Lumalapit ka sa hindi ka kasing galing mo. Tsaka hindi nga marunong mag-freestyle. 6-1. Dahil nga, beginner pa lang ako sa basketball. Tapos lalabanan mo. Okay. Bag. Pasok. Pasok! Pasok. Lakas mo! Ay. Lakas mo sa paking. Oo. Okay, wait lang. Uy! Okay. Ba't ka nagkaganon, no? Okay. Uy, jumping ka, jumping. Uy, di ko pa tinatalbog. Okay ka lang? Ba't mo inano? O, diba? Saan? Ba't mo nilakad? Ha? Hindi mo pa tinatalbog. Ginanon ko.
Tingnan ko. Jumping ka eh. Hindi ko pa tinatalbog. Kung pwede yun. Oo nga, baliw. Pwede yun. Jumping ka. Okay lang nga, oh. Ayaw mo, lamang ka na nga eh ng 6. Ayaw mo pa. Good. Good. Wala. Puta. Ano yan? Super open. Guys, tingnan nyo to. Tingnan nyo to guys, ha. Behind the back. Oh! Pasikat pa masyado. Bang! That's it. Bye, guys.